Hola, buenos días. A ver, le enseño los desperfectos en este vídeo. El tubo está lleno de arañazos, pero además arañazos fuertes que se meten en el metal. Las uniones no encajan bien, tienen muchísima holgura. A ver si se lo puedo enseñar, porque con una mano no puedo. A ver, un segundito. A ver, así. Así. Lo mismo pasa aquí abajo. Las ruedas están reventadas, las dos, cosa que no aparecía ni aquí tiene otro golpetazo. No aparecía en el anuncio ni en la descripción. El protector este también está reventado. Solo de apoyarlo ya me ha hecho un arañazo en el suelo. En mis suelos de parqué. Y luego ya, después de mandar la reclamación, también hemos visto que el filtro también está roto. A ver si se lo puedo enseñar. Aquí está. Roto también. En fin, yo nunca he tenido una mala experiencia con Wallapop, pero que no sea la primera. Muchas gracias por todo.